pasa inhustisia. Tempu ta bai bo ta puntra Dios, Señor ta te ki dia? Mi ruman no preocupa, hinca tur cos den Dios su man y lo bo ripara cu e no ta yega laat. Dios ta yega na ora, n'e momento apropiá, na ora cu bo ke entrega. E ora e ta presenta, Dios ta yega na ora. Pa e toca bo necesidad, no desespera, keda trankil, e nunca no Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Di djaluna pa djabierne di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM. Moro, moro, bon dia. Bon dia ku Hesus, bon dia awe nos tin nos invitado Felix den studio y tambe Gerrick. Bon dia na bosnan y bon dia tur ku ta mira y ta skucha nos awe mainta, awe noche, merdia, depende ki ora bosnan ta haña chèns pa wak e programa aki. Bon dia Felix. Bon dia Ro, bon dia Gerrick. Oyentenan, tende mi stem nifiká ku nos ta riba djabièrnè. Un felis weekend. Bueno, nos ta bisa weekend di carnaval grandi. Un weekend hopi importante pasobra despues di weekend aki ta bini djarason di shinishi ta cuminsa cuaresma. Pues e ta un weekend grandi anke cu tur locual ta di Señor ta un dia, dia di awe djabièrnè tambe ta grandi djashete di februari. Felis djabièrnè. Felis djabièrnè, un djabièrnè nos ta bisa un djabièrnè misericordioso. Mira nos por Señor ta tene misericordia cu nos basta cu nos acerke. La nos cuinsa na nomber di Tata y di Yu y di Spiritu Santo. Amen. Tata Santo nos ta pidi bo manda bo Spiritu bin compaña nos awe mainta y laga bo Spiritu keda cu nos tur locual cu nos papia awe tur locual cu sali for di nos curason ta bo a Pone riba nos kurason pa nos papia i pa nos ta un ehèmpel pa otronan, pa nos por mira den nos próhimo tambe bo presensia. Esaki nos ta pidi bo den nòmber di bo Yu Hesus. Amèn. Amèn, amèn. Nos ta ban wak kiko nos ta ban skucha awe djabièrnè. Nos wak nos ta bai awe ta djabièrnè nos ta bisa. Kiko ta sirbi hende di gana mundu henter si esei ta kosta su mes bida? E mensahe aki a inspirá hopi kristian pa bandoná tur kos pa sigui den pasonan di Hesus. Nan a komprendé e práktika Kristu Hesus su i praktiká Kristu Hesus su invitashon, Si hende ke ta mi siguidó, laga e ninga mi mes, tuma su krus i sigui mi. Pero hopi otro kristian ta preokupá pa buska kos material so. Paga tinu! Pasobra di dje no lo ta Reino di Dios. Esaki no por ta un siguidó di Cristo. Ke men di ora bo ta buska kosnan material so, bo no ta un siguidó di Cristo. Esei nos ta bai skucha tambe durante e evangelio djawe, ku nos tin ku bandoná nos krus i tin di nan ku a bandoná tur kos mes. Nos tin ku hisa nos krus. I tin hende ku a hisa nan krus, bandoná tur kos. Esei ta e santunan awe mainta. Esei tambe nos ta ban skucha di e santunan djawe mainta pa nos ruman Felix. Nos ta ban skucha e tokante di e santunan djawe mainta. Felix, awe ta diesshete? Diesshete, si. Si. Mi buki ta un tiki, ta un editashon un tiki mas pió ku esun di Roma. Si, awe nos tin shete santu fundadó di Òrdu di Sirbidónan di La Bírgen Maria. Nan ta konosí komo e Servitanan. Durante e siglo diestres, iglesia a eksperensiá un renobashon profundo. Un grupo di shete laiko ku tabata komersiante na Florensia, Italia, a disidí biba huntu pa alkansá santidat. Hopi hende a join i asina a surgi un òrdu nobo, esun di e Servitanan, esta sirbidónan. Pa sirbi Dios su pueblo i esnan ku kier a biba un bida santu. Pa nan deboshon na La Birgen Maria bou di e advokashon di La Birgen Doloroso, pueblo a kuminsá yama nan Orden di e Sirbidónan di La Birgen Maria. Nòmber di shete santunan aki ta, Alexis, Amadeo, Hugo, Benedicto, Bartolomeo, Geraldino i Juan. Nan tur a muri na edat avansá, mas ku shen aña. E shete santunan aki ta siña nos balor di amistat i kon hende por yuda otro pa bira santu. Ban enfoká nan pa nan yuda nos tambe bira santu. Esei pues, e nòmbernan, si bo yama Alexis, Amadeo, Hugo, Benito, Bartolomeo, Gerardino i Juan, bon, ya. Kisas bo nomber ta asosiá ku e shete fundadornan aki di e Orden di Servitanan. Mi a skucha algu tokante di e shete santunan aki, e formadornan aki. Tin dos di nan a muri mesun dia, no? Ke men di nan a nan bida hóben ku nan a hiba e preparashon di orden i despues nan a tene un reunion grandi, nan a bolbe enkontrá nan tur. Anto dos e anochi ei, dos di nan a bai shelu mesun mesun momento, anto ku la Birgen a karga nan realmente hiba shelu. E mende ta hopi bunita ku ya e Mama Maria a apresia asina tantu ku nan a tene un advokashon na su honor, ku el a duna nan honor di ta presente na nan morto. Ento hopi hopi bunita ku a lo menos dos di nan a muri na mesun mesun dia mesun momento i e santunan ki ta nan a yega na edat hopi alto ke men di no ku si bo kuminsa bira santu awor ke si tur kos santu bo ta bai biba largu esei no ta un ku Dios no ta primiti nos esei pero tin gran chèns ku si bo ta haña un bida largu bida largu den Señor sigur. Bonita. Mi ta kere ku ora bo pone bo mes pa un deseo den bo kurason pa bo sigui manera ami tin e deseo den mi kurason pa nos por sigui ku e programa aki sea ku pastor Ivan tei ken ku tei si òf no pa ami si tei. Mester krea un ekipo. Nos tin komprende ku Iglesia Katoliko awe e dianan aki despues nos ta kombersá un tiki mas di nos Iglesia Katoliko e ta e ta grandi, e ta universal, nifiká e ta rònt mundu. Bo por imaginá ku hopi bia mi ta tende rou tambe ta menshoná ku sea na China, Hapon o ta na punta mas abou di Amerika di Sur aki na Alaska si tin un Santu Eukaristia, un Santu Sakrifisio di Misa. Ta mesun lekturanan bo ta tende. E e e sistema di di bira saserdote, obispo ta mesun kos rònt mundu. Tin diferente ritonan si, manera nos ta den e rito romano, latino romano, anto bo tin ortodoks, bo tin diferente otro ritonan, pero nos tur ta katoliko, ya. Anto asina bo tin otro religionnan grandi, ya, bo mira e moslimnan, bo bai na e e tin e hudiunan, bo tin diferente otro rond mundo tin otro diferente religion, pero iglesia katoliko ta sumamente grandi, biyon biyon hende ku ta praktiká e fe katóliko. Solamente nos ta kana diferente, a nos ta kana diferente kaminda, diferente forma, pero ta katóliko. Nos nos ta sigui un e persona, Yu di Dios, Kristu Hesus, ta kere den su resurekshon. Tur esei ta igual, igual den e sea sea bo ta ortodoks o bo ta Bo ta e parti oksidental aki, ortodoks ta na oriente, ya, anto nos ta di e parti oksidental, west. Anto ya, nos nos ta kana tin tin diferente ora bo bai nan sirvishinan ta ta tiki diferente no, pero al al final ta mesun resurreccion di Hesus. Anto den kuaresma aki nos ta papia un tiki mas riba esei, ya. Esei ta un tiki splikashon di Felix. Nos ta ban ku un kantika, ya nos ta prepara kofi pa nos por drecha e stemnan. Awe nos kantika tabata un tiki pa hinka animo den nos pasobra nos ta drenta un weekend di selebrashon di karnaval i p'esei nos a kuminsá ku un kantika pa Alabá Señor den Cristo, ku nos a kaba di skucha. Anto Felix ta bai konta nos di tokante di Karnaval. Sí, bueno, lokual nos ta haña den lekturanan, lokual bo buska tokante Karnaval i laga bisa e Kuaresma, no? Dus nos bida spiritual. Kon e konekshon ta? Anto awor e pregunta ta, dikon kuaresma ta dependé di karnaval? Esei ta korekto? No, esei no ta korekto. Nèt kontrario, ta karnaval ta pegá na e kuminsamentu di kuaresma ku ta djarason di shinishi. Òf karnaval ta pegá ku Pasku Grandi. Realmente e punto di salida ta Pasku di Resurekshon. Anto ainana bo ta konta bek, ya, nos sa ku Kuaresma ta dura kuarenta dia, e kuarenta ta bini di e tempu ku Hesus a pasa den desierto, i i hopi asosion ku ku kuarenta ku ku e parti Beibel di di Genesis, di Noe, di tur eseinan. Nos nos a biaha den tempu ku Pasku di Resurekshon ta ta wòrdu fihá riba e e djadumingu ku ku luna e promé luna yen den e temporada la bisa di di dieskuater i diesinku di Nisan ora nos ta lesa ku e lunanan promé luna di e hudiunan ta konta. Bisa dieskuater di Nisan a fika e Pasku di nan ta Pesach, Pasha na griego, ta fika e Pasku di Resurashon. Anto ora bo konta bèk, si nos kue nos kalènder, nos bòlta bèk, nos ta mira ku e aña ki Pasku ta kai nuebe di aprel. Si bo kita for di nuebe aprel e 46 dia, bo ta kai presisamente riba e e djarason di otro siman ku ta ta kuantu ta binti e aña aki e 22 di 22 di februari mi mester a splika un ratu mi kalender mi dilanti ku ta djarason di shinishi. Pues carnaval ta cay net un tres dia prome cu ta diesnuebe di februari. Ya. Carnaval a origina na Venecia, ta bisa e origen di carnaval eigenlijk ta pagano, completamente pagano, nan ta egipcionan tabata mester a celebra nan forma di bistimento. E selebrashon pa nan diosnan. Anto esei tambe a sigui bai parti laga bisa di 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 na Italia, na Grecia, tur e e hendenan aki ta ta selebrá ku karosanan, e bistimentu ya, e tapamentu di kara. Dus ku nos a bin tuma over segun e nos a wòrdu kristianisá sinku shen aña pasá dor e spañónan, europeanonan a bin pa kibana, nan a trese tur e e kosnan ke a bula bin kibana tambe. Dus asina el a bula bai, bo ta por bisa ègt nèt e paisnan katóliko katóliko rònt mundu ta nan ta selebrá karnaval. Brazil por ehempel, Brazil ta sumamente católico, ta na e nan carnaval ta sumamente grandi, ya. Te cu awor ki e ta tuma, ya, bo ta bisa hendenan ta bay carnaval pero casi no tin nada nan ocupa. Anto carnaval realmente no mester ta asina, carnaval ta un diberticion, un mustramento di e. Ya, kon e donnan ku Dios a duna bo di konstruí kosnan bunita i di demostrá bo talento, ya, ku bo por konstruí, bo si bo mira na. na Hulanda, na Bèlgika, ki lugarnan ta kosta konstrukshon di kosnan karosnan masha grandi mes, masha bunita. Aki na aki na Bonaire sigur algu asina no por pasa den e kayanan ku nos tin ku ku kabel ku e kosnan e wayanan di telefon di di internet dus pero ta kosnan gigantiko. Pero e karnaval ta bini e ora ei ku tur un tempu ku bo tin ku laga tur kos los, esa karne vale, e karni e ta kita e ta bai, ya, karni ta di mes e palabra nos nos tum'é tambe karne, nos a tum'é na karni ta kai afó, ya. Anto esei a bira e karnevale e nòmber a kambia. Dus nos ta dibertí, laga bisa, e dia mars promé ku djarason di shinishi eigentlik ta e dia di di dibertishon formal, pero nos a pone hasié kasi tres dia, djadumingu, djaluna, djamars. Djamars bo ta kima momo no, kima hende ta forma di kita tur kos ku bo ta tin malu ku bo a kaba lòs, lòs laga bai, kome, bebe, gosa, ya tur kos mundano. Pa djarason bo bai un santu, bai na misa tempran, kinan nos tin tin misanan, tin nos parokianan ku ta duna e shinishi fe mainta tempran i otronan ta anochi. Anto tin paisnan ku ya den region aki mainta henter dia e hende grandi ta keda kana ku su krus riba su frente pa mustra ku e ta un katoliko praktikante. Ya ke ta e ta pertenesé na iglesia aktivo, e ta e ta e ta e ta demostrá ku e ke ta humilde. Ya, bèrdat e ke tuma un tempu di preparashon pa lokual ku ta bini ku ta algu grandi, ku ta Pasku grandi. Ku e Pasku di resurekshon mester mas grandi ke Pasku di nasementu. Ku akinan realmente nos ta selebrá mas grandi. Ku tur e kosnan rònt di dje, ku e Pasku ku mester ta esun di mas grandi, no? Di e resurekshon di di Kristu Hesus. Pues asina nos a en breve ku e Pasku di resurekshon mester kai riba un djadumingu, anto ku Hesus a muri riba djabièrnès, pues e e e no ta kai huntu ku Pesach, e ta kai despues di Pesach ta e esun hudiu. Anto esei ta otro diskushon ta dikon nan ta kai pareu, pero nos sa ku Pesach ta e salimentu ku nan e hudiunan ta selebrá for di Egipto, no? Anto nos ta selebrá ku ta e resurashon di Kristu Hesus. Pues mester ta nan ta mira tambe e luna, dus e luna mester ta vòl pa e e pa e Pesach kai. Nos ta mira e luna mester ta vòl. E mester ta den kuminsamentu di di primavera, di di lente, ya. Ta p'esei e e webo ku e konèntje pasobra bida un bida nobo ta kuminsá den lente. Despues di e friu ku Europa, Merkanan ke pasa aden, bo ta haña un bida nobo, ya. P'esei nos ta selebrá e e kuminsamentu di bida. E hopi importante esei. Anto ta fika esei e dianan bo ta konta dikon 46 dia bo ta bisa no e ta 40 dia kuaresma pasobra djadumingunan no ta kai bo bisa komo un dia di di sufrimentu di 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 ya humildat ku kos den ke mende ménos kos pasobra djadumingu ta dia di resurekshon. P'esei den kuaresma bo ta haña seis e seis djadumingunan ku no ta kontá den e kuarenta, p'esei bo tin 46 dia tambe. Danki, masha danki pa e splikashon, Felix. Ya, en korto, si. En korto, pasobra e ta e ta hopi kos Felix por papia di dje. Si, si. Pero Felix a bisa mi mañana mainta e ta den programa di BQ, no? Nos por duna mas splikashon. Si bo ke skucha mas di te skucha Beko maña mainta. I nos ta bisa papiando di karnaval, ora Felix tabata splika e kos ei, mi kòrda tempu mi tabata mucha, mucha ku mi tambe tabata prins di karnaval di di mucha. Anto e tempu ei ata henter e famia. Tabata prins i i reina i first runner up henter e famia tabata mi famia ta un famia Puriey nos ta bien desidientenan di Puriey Piar nos tur tabata primo ku prima ku aktu primo nos tabata dirigi e karnaval ey mi ta kòrda tempo ya pero e tempo ya no ta tin e style ku nan ta bisti awe. Tempo ya bo ta bisti algo pa nan no rekonosé ku ta bo. Awendia nan bo ke mira ku ta bo, bo ke show tur kos manera nos a kaba di skucha pa nan mira bo kara ku ta bo ta esun mas atrativo. Pero un konseho pa esunnan ku ta wak karnaval, wak ku tin kosnan ku hendenan ta show nan kurpa, wak ku un bista di Señor bo a kria. Señor su kriashon i kita bo bista pa bo no kai den tentashon. Esei ta mi ta mi konseho na bosonan. Mi tambe ta gusta wak karnaval pero masha tempu mi ta bisa si tin tempu ta permití mi ta bai si no mi ta wak na na televishon trankil relax relehante na kas i wak i Asina nos ta bai wak kon Señor kier pa ami pasa mi e karnaval aki. I respetá otronan ku ta bai laman pa nan no mira nada pero nan yega yega laman tòg nan ta topa ku lokual ku nan ninga den kaya pasobra den na laman tambe bo ta bai haña nan ku ta kita tur kos fe nan kupa pa nan por disfrutá di e solo kayente ku nos tin aki nan. I unda ku bo bai bo ta topa kuné. Laat nos bisa asina, awendia bo no por skonde, kore pa nada, òf bo tin ku bai bo kunuku, na kunuku so bo tin e naturalesa ku bo por topa kuné. Esei ta esun mas bunita ku ami ta konsehá bosnan pa bai. Esei ta nos tokante karnaval i nos ta ban sigui ku nos orashonnan pa nos drenta den e lektura djawe mainta. Tata Santu, nos ta gradisí bo i yama bo danki. Danki un bia mas, Señor, ku bo lanta nos awe mainta pa nos por ta kinanan presente i ku nos a lanta ku e mesun ánimo, ku e mesun Sheitu di kada dia, tur dia di siman ku nos ta lanta pa nos por ta kinan presente, pasobra nos ta konsiente ku ta bo ta esun ku ke pa nos ta kinan. Nos no ta kinan riba nos propio forsa, nos ta kinan pasobra abo ta bisa nos bai, bai p'e i nos t'ei. Sa ki nos ta hopi agradesido djes, esei nos ta pidi bo ku sigui kompañá nos, Señor, den e mishon aki ku bo a pone pa nos por kumpli kuné te. Ku dia ku bo ke esaki nos ta pidi bo. Tambe nos ta pidi bo pa nos Papa Francisco, nos kardinalnan rònt mundu, nos obisponan, i tambe nos pastornan di nos diósesis, spesialmente esnan di nos aki na Boneiru i tambe esnan ku ta pone bo palabra riba e medionan di komunikashon kada dia di nobo. Señor, mi ta pidi bo sigui animá nan pa nan no desmayá ku esaki, pasobra e pueblo di bo tin set pa bo palabra. Esaki nos ta ripará tambe ora ku nos topa ku hendenan ku nan ta duna mi kurashi pa mi ta kinanan, pa mi no desmayá. P'esei mi ta pidi bo bendishoná nos ku ta kinan presente, bendishoná esunnan ku ta skucha pa. Nos keda ku nos mente bon ku nos por sigui trese e mensahenan aki pa hopi aña largu. Tata Santu awe tambe mi ta pidi bo pa esnan ku a pèrdè nan sernan kerí, esunnan ku ta muribundo, bini na nan enkuentro, Señor, pa nan mira bo kara den e situashon ku nan ta. Tambe, Señor, mi ta pidi Bo pa nos pueblonan, nos gobernantenan i gobernantenan di rònt mundu, pa nan por ta na pas ku otro, e pas berdadero, e pas di Bo. Tambe, Señor, mi ke pone den Bo man esnan ku ta kumpli aña awe. Awe mi ke pone den Bo man nos amigu Donny Wout. Ku ta di fiesta, nos tin e pareha ku ta di fiesta ku ta Rey i Valeska ku ta di fiesta awe un pabien pa bosnan Rey i Valeska finis pareha ku ta kumpli aña mesun dia Señor bendiciona nan pa nan por sigui den nan bida matrimonial y tambe nos tin Veronica Wong cu ta di fiesta. Nos tin Rignald Pauletta ku a kumpli un bunita edat awe. Rignald masha masha pabien. I nos tin nos sirbidó tambe di playa ku ta Juan Maria ku ta di fiesta awe. Juan masha masha pabien. Dios bendishoná bo rikamente pa bo sigui tambe ku e e tarea ku bo ta kumpli kuné den parokia San Bernardo. I kòrda semper nos ta bisa ku nos ta na mundu pa kumpli ku un solo boluntat, esei ta boluntat di Señor. Gerrit tambe tin un par di hende ku ke pone. E ta Yvette Albertus ku ta bisa mor bon dia Ro, Gerrit, Felix i oyentenan. Un djabièrnè bendishoná pa un i tur i felis wikènt. Danki Yvette, pa bo tambe un felis wikènt i gosa di e wikènt aki. I nos ta ban sigui ku e promé lektura djawe mainta. E ta di buki di Génesis, kapítulo 11, versíkulonan unu te ku nuebe. Tur hende rònt mundu tabata papia un solo idioma i usando e mes palabranan. Ora nan a sali for di oriente nan a haña un sabana den tera di Babilon. Ayá nan a keda biba. Nan a bisa otro, Ban, laga nos traha klinkernan i hasi nan bira duru den kandela. Nan a usa klinker en bes di otro piedra i a pega nan na otro ku asfalt. Nan a bisa, Ban konstruí un siudat ku un tore, di kua su punta ta yega te den shelu. Asina nos lo bira selebre i nos lo no ta plamá rònt mundu. Señor a baha pa mira e siudat i toren ku nan a konstruí. El a bisa, Ainda nan ta forma un pueblo ku un solo idioma. Loke nan ta hasi awor ta prinsipio numa. Pronto nan lo ta kapas di hasi loke nan ke. Laga nos baha i brua nan idioma, asina ku nan no por komprendé otro mas. Di e manera aki Señor a plama nan riba mundu i nan no a sigui traha e siudat. Nan a yama e siudat Babel. Pasobra ayá Señor Dios a brua lenga di tur pueblo, i for di ayá el a plama nan riba rònt mundu. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. Esei ta palabra di Dios ku nos a kaba di skucha for di buki di Génesis, kapítulo 11, unu te ku nuebe. Génesis 11, unu te ku nuebe. Nos ta pidi boso notele i skrutiná e palabra sobra abo mester haña un palabra ku ta papia ku bo. Pasobra e palabra di Dios ta wòrdu sembrá den bo i bo por laga di konosé, komprendé di e versíkulo uno te ku nuebe ke ta bisa bo, pero maske ta un palabra lo toka bo. Awe. I nos por pintra Félix kiko a. E lectura aki ta hopi conoci Ro, pasobra ora ta bisa bo ta papia babel babel, bo ta un wartaal, bo ta bo ta papia tur bruha y awendia nos no por comprende otro mas, ya. Si nos sali for di islanan cu ta papia papiamento, papiamento ta conoci na Hulanda cu Nos antiyanonan y algun caminda mas na mundo cu nan por papia idioma, pero nos no comprende otro idiomanan, ya. Un chines, un japones, ya, sigui, sigui papia. Nos tin e suerte akinan di a lanta na islanan aki cu aña, laga bisa cuatro idioma na scol, no. Pero tin pais cu ta spañol nan a lanta den dje, ta spañol nan sa. Si ta ingles, frances, ta esey nan sa. Ya nos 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 ta pasa den esei ora nos bai vakansi. Mira kon e hende ke yega na Dios, ke haña tur inteligensia, nan ke ta selebr'é, nan ke ta hendenan super sabí. Anto Dios a baha meimei, ata e konsekuensia ta ku nos kada un ta biba un parti di mundu, ta papia un otro idioma. Nos no ta komprendé otro, nos ta nos ta nos ta manera tur bruá, un aros bruá, ya otro otro rasa, Dios. Dios a mira e peliger ku hende na dado momento ora nan haña tur nan kier, nan ta bira Dios. Ya, nan mester di Dios mas. Ata awor ki nos ta rondia. E Babel bo por bisa ku e ta un kuenta, e ta soba nan a buska unda e siudat aki ta na Babilonia, na unda nan a traha e toren di Babel aki, pero nan por a saka afó presis esaki ta e toren. Ya tin hopi toren konstruí. Awendia tambe nan ta nan ta tene un kompetensia e e wolkenkrabbers-nan no, e e raskasielonan ei ku ken por traha esun di mas altu, kuatershen meter altu, treshen meter altu. Tabata pasa e tempo ya ta. Sí, sí. Esei ta Dios su palabra, no? Sí, sí, sí. Dios ta ei ayer, awe i semper e ta ei. Hendenan ta proba moda di yega mas ariba, mas, pero bo sa kontu peliger te un ora bo tin un edifisio kaminda di miles di hende ta biba huntu, anto un kos ku ta bai rekto, pero bo no sa kiko e peligernan ta ku algu por bin dal kontra e bientu ku ya nan ta hopi sabí awendia pero pakiko hiba un kos 500 meter alto den den shelu anto ku bo tin ku bia abou bo tin ku baha bo sa pero e mundu hende ke hasi lokual nan ta pensa ku ta bon esei Dios ta drenta den nos den nos sinti bisa no bai bek bai bek na suela pero no di suela mas pa nan konstruí dus bo tin ku ta bai den laira. Asina ta e historia di Babel ki ku hende a disidí di konstruí òf komo importante nan konstrukshon ta ta e tempu nan klenku ku asfalt pega na otro awendia nan ta pega metal nan ta las kosnan na otro ku ni klenku ni kos nan ta usa mas. Awe esei ta e historia ku nos a tende di Génesis, nos ta ban wak kiko Señor ami semper ta gusta pasa den dje pa mi wak kiko Señor ta bisa mi. E ta bisa asina aki, Den tempu aya tur hende tabata papia e mes un lenga i usa e mes palabra. Te nos Den tempu djawor tambe, Iglesia Katoliko ta papia e mesun lenga, e mesun palabra manera nos a bisa ku awe si bo bai bishita misa ta e mesun lenga bo ta tende, bo ta tende e mesun palabra, e mesun lekturanan, sea ta na Boneiru, na Hulanda, na Colombia, na China. Te mesun un lenga bo ta bai skucha awe. I esei ta e promé si e promé lektura ku ta bisa mi ei. E ta bisa tambe. No ta bisa e ora ei nos a bira famoso i nos a plama riba henter mundu. Ora Señor a baha pa mira e siudat ku e toren ku e hendenan tabata traha, el a bisa, Mira, e hendenan aki ta un pueblo so i nan tur ta papia mesun lenga. Esaki ta djis kuminsamentu di loke nan ke logra. Awor tur kos ku nan ke hasi lo no ta imposibel mas. Esei ora bo ta buska moda di hasi un kos pa bo bira famoso, no? I nos no ta papia mesun un lenga pa nos bira famoso, nos ta papia mesun un lenga, mesun lektura pasobra Dios ke pa nos ta asina ei. I asina nos por sigui scrutiná, nos ta mira ku ora ta pasa bai masha lihe mes, ni maske ku nos ke bai elaborá un tiki mas serio e palabra tempu ta bai laga nos ban sigui Gerrit tin algu mas. Si ta Sally, Sally ta bisa bon dia ku Hesus, bon dia pa tur hende i un orashon pa famia Totey i Teodora i pa pastor tambe i pa nos na studio aki. Danki Sally i famia. Danki pa ta pone nos i bo famia tur dia. Anto e kos ei ta hopi importante ku esei Dios ke. Famia, e bida familiar. Sali ku bo famia si bo ta bai wak karnaval awe sali ku bo famia. E wikènt aki tene kuenta ku e bida di famia. I ban ku un kantika promé ku nos bai ke salmo. Nos salmo responsorial pa awe ta Salmo 33, versíkulonan 10 te ku 15. E refran ta bisa, Felis e pueblo kende su Dios ta Señor. Nos tur, Felis e pueblo ku su Dios ta Señor. Señor ta brua plan di pueblonan, ta stroba proyekto di nashonnan. Pero su plan ta fihá pa semper, su desishonnan ta dura eternamente. Nos tur, Felis e pueblo kende su Dios ta Señor. Felis e pueblo kende su Dios ta Señor, e nashon ku el a skohe pa herensia. For di shelu el a tira un bista, opserbando yunan di hende. Nos tur, Felis e pueblo kende su Dios ta Señor. For di ariba Señor ta weita ku atenshon tur habitante di mundu. El a forma kurason di hende. E konosé kada un su akshonnan. Nos tur, Felis e pueblo kende su Dios ta Señor. Felis ta e pueblo kende su Dios, su pueblo. Su Dios ta Dios ta Señor. Esei ta e, e salmo responsorial. Pa nos e Señor ta brua plannan di e nashonnan, ta desbaratá e proyektonan di su pueblonan. Pero e su plan di Señor ta pertenesé pa semper. P'esei ora nos tin un plan, nos tin un proyekto ku nos a pensa riba dje, laat nos pone den man di Señor promé. Ainan nos mester pone nos plan, nos proyekto, nos proyekto di bida, loke sea ku nos ke bai hasi, proyekto di kas, kalke proyekto, pone den man di Señor i laga Señor Bisa nos ke ta bal la pena, Señor lo guia nos na unda nos tin ku bai tambe, no? Ya bo ta kana e kamindanan korekto pasobra Señor e plan ta den man di Señor. Esei ta nos salmo responsorial, nos ta ban ku Aleluya pa nos por bai skucha nos evangelio djawe. Nos Santo Evangelio awe ta segun San Marco capítulo 8 versículonan 34 te ku 39. Un dia Hesus a yama su disipelnan i otro hendenan serka dje i a bisa nan, Su hende ke ta mi siguidó, lag'é nenga su mes, tuma su krus i sigui mi. Pasobra esun ku ke salba su bida lo pèrd'é, ma esun ku pa mi kousa i pa kousa di e mensahe di salbashon pèrdè su bida, lo salb'é. Kiko ta sirbi hende di gana mundu henter si esei ta kosta su mes bida? Despues di a pèrdè su bida, hende no por bolbe kumpr'é. Boso ta biba meimei di hendenan malbado, sin fe. Si den nan presensia boso ta sinti bèrgwensa di mi i di mi palabranan, anto Yu di hende lo sinti bèrgwensa di boso ora e bini den gloria di su Tata, rondoná di su angelnan santu. Hesus a sigui, Mi ta sigurá boso ku algun di esnan presente aki lo no muri promé ku nan a mira Reino di Dios bini ku poder. Palabra di Señor. Gloria na bo, Señor Hesus. Bin prepará nos kurason pa e simia ku abo a planta den dje por duna frutanan na abundansia manera bo mes a primintí nos. Esaki nos ta pidi bo den nòmber di bo Yu Hesus. Amen, amen, amen. Esei ta nos evangelio djawe mainta. Evangelio ku lo wòrdu proklamá rònt mundu pa Iglesia Katóliko, pasobra nos ta unu, nos ta universal. E ta di San Marko ocho, 34 te ku 39. E ta bisa den e tempu ayá Hesus a yama su disípulonan i otro hende serka dje i a bisa nan. Si un hende ke ta mi siguidó, e mester nenga su mes, tuma su krus i sigui mi. Esei ta nifiká ku nos tur tin un krus, un peso den nos bida ku nos mester kana kuné. I si no ninga bo krus, bo tin ku kue bo krus i ninga bo mes di e kosnan di mundu pa bo por sigui Hesus. Esei Señor ta papiando ku mi, pasobra esun ku ke ta salbá, ku ke salba su bida lo pèrd'é, ma esun ku pèrdè su bida pa mi kousa i pa esun di evangelio lo salb'é. Si bo ke ta salbá, si bo ke bida eterna, bo tin ku karga bo krus te na final. No bai biba den foral den temporada di awor aki tambe ora nos sigui resé e ta sigui bisa di esun ku tin bèrgwensa di mi i di mi palabranan dilanti e generashon adultero i pekador aki e yu di hende tambe lo tin bèrgwensa di dje. I hopi biaha nan ta manda un un prenchi pa bo ku bo ta tende palabranan aki. Si bo ninga di kompartí esaki ku tantu hende, bo lo mira ku dentro di tantu ora kos mal lo pasa ku bo. Òf si bo hasié, kompartié, bo ta mira ku kos bon lo pasa ku bo. Félix, kiko abo ta mi ke pa bo duna un komentario. Sí, un poquito en corto, pero mi ta kere un dia nos tin ku dediká tambe na esei. Sí, korekto. E kos si tin shen aña ta kore rònt Boneiru, mi ta mira den dokumentonan antes di iglesia tambe ku hende e kosnan aki ta yega te na pastornan, e tipo di kartanan aki ku si bo no hasi esaki algu ta pasa tal. Hende a muri, yu di presidente a muri, yu di misa rei a muri. Shownan ora bo haña e tipo di mensahenan aki, lokual ami ta hasi mesora mi ta delete. Amen. Anto mi no ta manda nada ku hende ta bisa si bo manda esaki aki rato, maña mainta un milagro ta sosode. No tin ningun konekshon ku ariba ku ya ku tin un sekretariado aya banda di Dios ku San Pedro. Ku ta wak tur e mensahe no ku ta manda mensahenan rònt mundu, prenchi di la Birgen, prenchi di San Jose, di di San Miguel, shownan. Esei ta mal uso, mal uso di e. Iglesia ta kondená e tipo di mensahenan di kadena, e kosnan ki ta kadena tras di e mensahenan aki, bo number di telefòn, bo tur e kosnan ta wòrdu plamá rònt mundu, ya. Bo ta satisfasé realmente un persona ku a krea e mensahenan aki, ku su mensahe ta kore rònt mundu manera un kandela ta kore ora haña yerba seku ku eseinan. Asina ki e mensahe di esun ku a pensa e kos aki, ta p'esei e palabra di Yahweh ku ta Señor ta brua tur pensamentu di hendenan. Laga nos komo katólikonan, komo kristiannan, kibra e kadenanan aki. Maria no ta rabia ku bo, ni San José, ni San Miguel ku ta riba e imágennan ku nan ta usa, pasobra nan no a manda e mensahenan aki, no ta di nan. Nan no tin e tipo di app ku kikonan aki ku ta hasi e tipo di kosnan aki. Para e kosnan aki sin miedu ku mañan algu ta pasa ku bo. I si bo muri, e lektura a bisa nos, si bo muri, Pa palabra di Señor, pa locual un un realidad, un hecho cu bo ta stima Señor, bo a muri santu. Amen, amen. Esey nos a, esey ta e mensahe cu nos Señor a pone riba nos curason awe mainta pa nos trece pa bosonan kibra cu e cadenanan aki. Ami ta haci mesun co cu Felix, p'esey mi kier a laga Felix trece su su opinion dilanti. Ami mesora mi ta delete, mi ta comparti cu ningun hende den cos. Ante por mi ta resona mes. No, no delete solo, ami ta bisa e persona cu a manda pa mi, mi no, mi no ta aprecia e tipo di mensahenan aki, esey tabata ultimo. Si no, nos nos tin ku bira no amigo di otro mas si bo sigui manda e mensahenan aki pa mi. Por fabor, anto nan ta komprende tambe, hamas mi ta bolbe haña e mensahe. Mi ta bisa, kita e miedu aki. Bo tin ku eduká hende tambe. Kita e miedu aki, nada no ta bay pasa bo. Ya kore plama karta. Antes ta kartanan mi sa no ta tin app. Lokual mi ta papia ku e karta ku ta yega na pastor, pastor no ta bisa bo skibi 12 karta, skibi shen karta, parti'e pa bo amigunan. E tempu ta karta ta yega na bo kas. Bo ta mira un karta ta yega sin sin un afzender no. Sin un sin un hende ku ta a manda e karta pa bo. Anto ora bo habi'e bo ta pensa e resultado ku nan ke bisa bo, bo ta bira bon mañan, etcetera, etcetera. Òf si bo no hasi esaki, bo ta pèrdè un miembro di famia. Shownan, ban ban lanta for di soño. Ban eduká otro, ban eduká e pueblo tokante di kartanan ku ta kore rònt. Esei Señor ta tin riba nos kurason pa nos papia. Mi ta hopi kontentu ku Felix ku tabata huntu ku nos awe. Un danki pa bo bishita. Nos ta spera ku Felix ta e tur Bia maske ta un bia pa pa siman pasobra ora Felix ta ei nos ta sa hopi kos paso Felix a studia pa esaki anto e por konta nos hopi ami ta konta lokual ku Señor pone riba mi kurason pa mi papia danki Gerrit ku tambe ta tur siman riba nos kosanan midí. Kosanan bendí pasobra djama djaluna nos no ta ei pasobra ta un dia liber pa tur hende no mi ta kere djaluna ta un dia ku tur hende ta liber nos ta ei djamars ku Dios ke bon felis karnaval. Bon komienso di di kuaresma djarason di shinishi ku ora ta dia di abstenensia ayuno pues despues nos ta orashon i orashon i. Kòrda riba bo próhimo. Te otro siman ku Dios poder. Laga nos baha nos kabes pa nos risibí e bendishon di Dios. Tata Santu, nos ta pidi bo, yama bo danki, danki Señor ku bo a manda bo Spiritu guia e programa aki i nos ta pidi bo bendishoná nos na nòmber di Tata i di Yu i di Spiritu Santu. Amen. Mama Maria kompañá nos. Te djamars ku Dios ke, n'e mesun ora, e mesun emisora, Bos di Boneiru. Bon dia ku Hesus. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM. A fayesé señor Kenneth Wilfred Martin, konosí komo Kenny, na nòmber di su esposa, Joan Martin Nicolaas, su yunan, Tyron Martin, Keyoma i Jurgen Benschop Martin, Danny i Ghislaine Martin Oduber, Casiano i Jeanette Martin Cano, Amir i Kristen Martin Cranston, nieto i nietanan, Laila, Isabella, Daniel i Eva, Dylan, Linden, Leyland i Leilani, Kiona i Chloe, Alira, su rumannan, Carol Maduro i famia, Johnny Fernandez i famia, Edward Fernandez i famia, Henky Batten i famia, Ricardo Batten i famia, Michelle Batten i famia, Rolly Batten i famia, tur su primo i primanan, subrino i subrinanan, konosínan i su bon amigunan na Boneiru, Aruba, Kòrsou, Saba, Sint Maarten i Hulanda, Demas famia, Marten, Nicolaas, Maduro, Batten, Fernandez, Hassel, Violenes, Nichols, Peppers, De Sosa, Lejuez, Ras, Jardin, Barrios, Abraham, Wanga, Newton, Joubert, Pellegrim, Benschop, Oduber, Cano, Cranston, Suat i Yanga. Gradisimentu spesial na Edward i Tamara Tilman, personal di ambulans, Air Ambulance i SEH. Nos ta anunsiá morto di señor Kenneth Wilfred Martin, konosí komo Kenny. Akto di despedida ta tuma lugá na Consuelo Memorial djadumingu diesnuebe di febrüari di dies or di mainta pa diesdos or di mèrdia siguí pa un respons. Kremashon ta tuma lugá den seno familiar. Despues di despedida no por risibí bishita di kondolensia na kas. Bo ta skucha. Keda Informá, un programa informativo di Rijksdienst Caribisch Nederland pa informá bo riba e terenonan di maneho ku Hulanda ta enkargá kuné riba e tres islanan Boneiru, Sint Eustatius i Saba. Sintonisá i keda informá! Oyente, felis dia y bon bini den programa informativo Keda Informa. Mi nomber ta Carol Ann Soliano y mi ta presenta e programa aki di Rijksdienst Caribisch Nederland caminda nos ta duna abo informacion riba e responsabilidadnan cu Gobierno di Reino tin riba e tres islanan Boneiru, Sint Eustatius y Saba. Awe den nos programa nos ta bay hiba conversacion un bia mas cu Debbie Soliano Alberto, kolaboradó di Heffing na Belastingdienst CN. Nos a kombersá ampliamente tokante hasimentu di deklarashon di inkomstenbelasting online. Aña habri, dus te temporada pa hasi deklarashon di inkomstenbelasting. Anto online, paso desde algun aña pasá ya kaba por hasi esaki online via e plataforma Mijn CN. Debbie, bon bini den nos programa. Danki, Carol. Debbie, laga nos kuminsá mesora ku Un splikashon na nos oyentenan kiko eBay Online ta enserá presis. EBay Online e ta, ya, nada mas fásil ku hasi e aangifte digitalmente via di e portal mijncn.nl. Dus ta gewoon hasi e e aangifte manera sa hasi antes riba papel pero online. Korekto. I kua ta e benefisionan di hasi esaki online? E benefisionan ta algun, laga nos bisa e ta mas fásil, mas lihé. Den mayoria parti biaha bo ta mira, bo por haña un prekalkulashon kiko e resultado lo bai ta. Tambe tur e informashonnan ku bo yena den e aangifte bo ta keda kuné, dus bo no tin ku entregá bo dokumentonan, dus bo ta keda ku bo dokumentonan. Na tur momento di dia, tur kaminda ku bo ta bo por log in i bo por Mira bo aangifte ku bo a entrega i bo por prente si esei ta nesesario. I laga mi kuminsá mesora ku un ehèmpel tambe. Laga nos bisa mi a risibí mi envelòp manera tur aña pa mi hasi aangifte inkomstenbelasting, pero e aangifte no ta den e envelòp. Kiko mi mester hasi? Esei ta korekto, Carol. Pa e personanan ku a hasi nan aangifte aña pasá riba papel, nan lo risibí den nan envelòp nan invitashon ku ta personalisá. Nan lo risibí tambe e promé página di e aangifte, un karta.